Kippenvel speed pasobra awe nos tawata un e opkomst di studiantenan tawata uno sublime. Mi ke gradisi di kurason. Nos tawata tin un dia largo awe y nos a finalisa awe na Haagse Hogeschool cual pa mi ta un dia hopi special no solamente pa e aspecto di locual cu ta e reunion cu nos a cabi tene cu tur e studiantenan pero tambe esaki ta mi scol unda cu mi a termina mi bachelor den pasado. Yegando akinan na yegada mi a happen na topa tambe docentenan di e tempo ey, dus mi a wordo sumamente bon ricibi awe na Haagse, pero mas cu tur cos a haci mi feliz ora cu mi a wak e opkomst di e studiantenan awe tardi na Haagse. Nos tin hopi pa combersa ariba dje y esey ta locual cu nos a haci tambe awe tardi cu nan. Nos tin un preparacion di un grupo di studiante biniendo y nos a sinta un rato prome pa nos analisá awe mainta kaba kiko tur ta e struikelblokkenan i awe awe tardi nos por a konfirmá en bèrdat ku lokual ku nos a identifiká kaba e nesesidatnan ta hopi. Tin kosnan simpel, por ehèmpel e simpel komunikashon desde Aruba, e aspekto preparativo, un plataforma unda ku studiante por komuniká, un wèpsait òf un página unda ku nan por haya invitashonnan, ku nan por ya follow wak kiko nan tin komo vakatura, ku nan tòg por buska stage. Nan tin un link unda nan por bai anto wak kiko Aruba kisas por ofresé. Plataformanan komunikativo, e liñanan direkto, sierto momento mi a hasi e pregunta ken tin email òf ta risibí email di por ehèmpel Arubahuis? No ta tur hende, masha tiki por a hisa man. Entonces einan bo ta wak ku tin sierto kosnan ku nos mester strukturá, streamline pa nos mantené e grupo aki tòg den sierto sentido uní i informá di lokual ku ta sosodiendo. Manera mi a bisa nan, nan ta papia hopi òf nan ta. Pa hasi petishon tambe hopi ariba lokual ku ta insentivonan di parti Aruba pa por trese nan bek. Hopi di nan no ta ni informá di insentivonan chikito pero ku tei kaba. Pero esei mi ta kere lo bira souiso un tweede fase. Prome fase ora ki nan nos a papia i nos a palabrá nos ta bai traha riba krea un manera pa streamline komunikashon desde Aruba estudiante te ora ke ta kinan. Nos tin ku bai tambe pensa kon nos ta bai mantene komunikashon ku nan despues ku nan no ta den contacto mas cu mentor, pasobra e programa di mentor ta termina despues di un aña, pero por lo menos cu nan tin un plataforma unda cu nan por haya informacion. Anto esey awor aki nos a realisa cu no ta e caso debido, hopi di nan tambe a duna di conoce. Ya, esey ta cosnan cu mi por bisa mi mes ta reconoce, pasobra tempo cu ami mes tabata un studiante mi tambe a mak mi e proceso y lastimamente hopi di e retonan aki ainda t'ey. Nos ta bay purba stap for stap. Pa kuminsá promé ku drecha komunikashon, streamline e informashon nesesario ku nan tin mester di dje na Aruba, akinan, entre nan ku Arubahuis, ora ku nan kaba, oportunidatnan tòg pa nos sentralisá e informashon aki i di dos ta nos ta bai na nivel di gabinete klaro nos ta bai diskutí tambe ariba e echo di ku sierto momento si nos tin un brain drain asina grandi i nos ta papia di un brain gain. Kiko ta bai tin insentivanan ku nos por trese pa pa nan tambe por bin bek. Nan tabata ta hopi awe entusiast menshoná por ehèmpel bo sa bin ku insentiva fiskal pa nan por ta ku e promé aña ku nan ta trahando ku nan ta bek nan tin ku paga ménos belasting kosnan asina pero esaki ta algu ku nos a papia di dje tambe durante e formashon di gobièrnu i awor aki nan nos tin ku bai ègt wak kiko ta faktibel finansieramente tambe pa ku nos por karga i duna nan e oportunidat nos mester di nan. Nos ta hopi contento y agradecido cu awe algun di nan ta bisa bo no mi no tin intencion pa bay bek, algun ta bisa bo si mi ke bay bek, pero cu nan tin intencion of no tog nan ta ta tey awe pa denk mee ariba e futuro di nan isla. Anto esey caba ta un hecho sumamente bunito y importante pasobra nan ta sinti nan mes betrokken den e proceso aki. Nan tin miedo cu gobierno ta mi scucha e mes un problemanan di semper y no tin solucion. Si, esey ta algo cu Y mi ta comprende tambe, no? Mi ta bisa ya nos a wak mas cu un minister a bin, varios bes nos a trece conan aki dilanti, pero uiteindelijk no nos no ta wak hopi accion ta wordo tuma. Y p'esey mi a bisa nan tambe nos ta bay traha stap pa stap. Nos no por bay haci tur cos hunto y tampoco bo ta bay bisa mi promete mi ta bay soluciona, no. Nos ta bay cuminsa awor akinan cu e enfasis riba un manera pa cuminsa con nos por tin miho comunicacion entre Aruba, Arubahuis y studiantenan. Y djina nos ta sigui cana e canalisa e resto y e siguiente lo ta ahorita tambe ban cuminsa brainstorm riba nivel di gabinete kico nos por keda haci of haci pa atrae nan bek. Mi por bisa of mi por menciona cu ya caba nos tin ariba nivel. di gobierno cierto ideanan pa den begroting 2026 bin cu incentivonan, specialmente pa ja, loke cu ta kaders, dus nan cu ta highly, manera di bisa, hopi necesario momento aki den gobierno. Nos mester di ja, di DWZ, mester di wetgevingsjuristen, por ehempel. Nos tin hopi leynan cu awor aki nan nos tin cu atende cune, tin hopi necesidad y awor aki loke nos a combersa tambe ta riba e tipo di opleiding nan cu nan ta hasi, kico Aruba lo por ofrece, kico Aruba no ta ofrece, pero mas cu otro cos, mi ta hopi orguyoso di wak nan asina entusiasta, haciendo nan best, y manera bisa nan wak tin biaha tambe bon, tin biaha tambe menos bon, tin biaha tin algun no ta termina nan opleiding, pero nan tambe traha y esey tambe mester wordo reconoci. Cu bo no termina bo opleiding, pero bo a gana un werkervaring, cu eventualmente bo ta back Aruba, cu esey tambe ta haya un reconocimento, cu bo haya bo ta activo den area laboral na Aruba.